Nad võitsid asja oma viienda Eesti meistritiitli lühirajale kolmanda järjest. Räägi, kuidas su tänane jooks kulges? Täna oli jooks väga ilusas männimetsas, et oli lust joosta tõesti nii ilusas metsas. Ja ma nautisin absoluutselt iga hetke, et ja samas kindlasti tehniliselt rada. Ma ütleks, et see oli kõige lihtsam, et oli kiire rada, sest et joostavus oli väga hea ja oli vaja joosta väga kiiresti, kuid sellegi poolest oli vaja keskenduda algusest lõpuni, mis on lühirajal omane ja see õnnestus. Kas igatsed ka pisut tihedamad konkurentsi? Sinu edu oli täna väga suur. Ütlen, et ma ei ütleks ära võib-olla tihedamast konkurentsist, kuid meie naised on, nende vorm on hetkel kindlasti kasvav, et meil on 2 kuud aega koduste Euroopa meistrivõistlusteni Eestis Rakveres, et ma usun meie naistesse ja meil tuleb olema kindlasti väga hea teatetiim samuti seal. Millised on jogaklubi šansid homses teatejooksus? Homses teatejooksus, ma usun, et meie šansid on väga head, et Sigrid Ruul meie teatejooksu esimene vahetus oli täna pronksmedalist, siis et üle pika aja meil on kindlasti ka kullaloodust, et varasematel aastatel on olnud siin suur favorite, kes on olnud väga kindlad kuldmedalistid ja meil on olnud raskusi neile järgi jõudmisega, kuid homme kindlasti on ka meil lootust. Aitäh ja edu homseks!